Ang tini sanai, ei Bubagrani motha, ei Bubagrani motha. 1947 Bharat sadhin wngma swkang 200 bosor Ingrejrok sason khlai thangmani jorao phano chini rajyo raja Bubagrasong sason khlaio. British o rajyono, Tripura rajyono sason khlai maya kho. Tamungwi chwng aswk khe chini chobao phan, itihas abo gawa, itihas patai patai phil naikha hinkhe abo chwng nugo Tipra rajyo, Tiprasa o hani bwsarok chobao thwi klaina raji, chobao success khlaio. Ei rajyo o aphuru o Mughal samrajyono poton khlaimani bo chwng nugo. Aphuru 184 joni rajani sason tongo. Chwng kuno din hariya. Chwng chobao joy khlainani bwsa. Chini rajbongsorok choba khai joy khlai phaio. Sei Bubagrani Greater Tipraland no twiwi chwng sei chobao 2023 o khomota thangwi Delhi o chwng bill pass khlai rohornai. A jagani se chwng seknai. Tripura rajyoni thani chwng sekya. Ei abono tini ang norok thani kwchana naio. Abono norok kaham khe tini discipline babe chini bwrwi rok, chini chwla rok, chini sikla rok norok khwnadi, Bubagra phai tongo. Ei sikla rok, chini sikla rok kunu ongso tei kom wngliya. Age chini buma bupha siya phano chwngno phwrwngwi chwngno sikrio. Tabukni buma bupharok hwnkhe bwsarokno dagio. Sisade o bwsarok chini hano bui sekka. Norok kirinani jora kwrwi kha. O hani bagwi lekha pora khlaima bisingo Bubagrano logi ridi hinwi chini siklarokno dagio. Ei siklarok thuyai chayawi samung khlaio, khlaio tini sara Tripura o sochiwi beraiwi Tiprasarokno thansa khlaikha. Ei thansano kuno din sikak maliya, Ishwar ta sikak thung. Chikon party rokno ang, chikon party hinnai rokno ang sana muchungo, je party no chikon hinnai, nwng kotor jagao thangwi Tiprasa borok rokno thokogwi, rang ri nawi, lutogwi, hamya bautha baji kok riwi, ani borok rokno behal kai khiklai klang thangmani nwng tini sak sak nok kotor hamjago. O nok kotor ni bo nwng salsa ma ongkhornai. Nini sikango kwbangma nwng hai netarok o jaga thangwi nok kotoro nobar chai tongwi mani. Baddo wngwi ongkhor tring tring khe ma phaio. Nwng hai, nwng hai borok, nwng hai borok, nwng bo ongkhorwi ma phainai. Abo nischit, abo nischit ongkhorwi tong mangla. Nwng je borok rokno salute ri tongma hai, tabuk nwng salute da rijakno, abo nwng uansugwi naidi. Ang khakao, o nok kotoro thangwi nwng nobar kwchang simi chai tongmaliya. Nini bwkhao kolom dap klaima hakai phatinana nai tongkhana. Ang saimano, nwng bo ongkhorwi phaina dophani kok National Party o kebo phano buk khulogwi, bwkha khulogwi kok sai maya. Chini Bubagra jokhon Congress Party khlai phuru, bo bwkha khulogwi bo nirai khai tongliya, bwkha khulogwi kok samani bono chini rajano porjonto chajakya wngwi, chini Bubagrano chajakya wngwi borokno nungmani sobao thela theli khlaimani. Bubagra Congress ni president rijagwi phano abono bo tini lathi ri phaikha, Tipra Motha o Tiprasarokno thansano kobogwi sara Tripura o Bubagrani virus bai bondon khlai rikha, abono Bubagra, ei Bubagra hai chini neta kwrwi. Bubagrano bainai omo hai machine se toiri wngya kho hinwi chini Bubagra sai tongo. Abo hai khe kwbangma neta bwskango phaimani rangni machine beset beset swnamjak bai pai twlang thango. Chini Bubagrano kebo phano pai mangla. Abo tini ang norok bwskangno kok sawi kok kwcharwi ani kokno orono mwthakha. Jotono hambai.